ดีครับ Hello everyone. Welcome to Speak Thai with me on board the Quantum of the Seas. In this new series of videos, you will learn how to use subordinating conjunctions in Thai conversation. And in my previous video, you learned how to use ไม่งั้น as a conjunction otherwise. In this video, you will learn how to say and use the subordinating conjunction before in Thai. And that is ก่อนจากก่อนจาก and just like before in English, you use ก่อนจาก to join two event related clauses in the following pattern. Clause 1 followed by ก่อนจาก followed by clause 2. In Thai, ก่อน means before and จาก is a future tense meaning will. So you normally use ก่อนจาก to say what happened in clause 1 before the next future event takes place in clause 2. And if you want to know what is the formal way to say before in Thai, watch this video to the end. ครับอีกรอบสีหนึ่งเทคสองเข้าที่พร้อมไหมสามสองหนึ่ง action Hey guys, I am back. Here is how you can use ก่อนจาก as a conjunction before to join two event related clauses in Thai conversation. First, you can use ก่อนจาก to tell someone to do something in clause 1 before the next event takes place in clause 2. For example, to remind someone, don't forget to switch off the lights before leaving the room. อย่าลืมปิดไฟก่อนจะออกจากห้องนะ อย่าลืมปิดไฟก่อนจะออกจากห้องนะคะครับ อย่า means don't ลืม means to forget ปิด which sounds like ปิด in Chinese means to switch off and ไฟ refers to light. So อย่าลืมปิดไฟ is saying don't forget to switch off the lights. ก่อนจาก is used here as a conjunction to remind someone to switch off the lights before the next event takes place. In this case, it is before leaving the room. ก่อนจากออกจากห้อง ก่อนจากออกจากห้อง ออกจาก is to out from meaning to leave. ห้อง refers to room. Na is used here as a Thai particle to soften the tone of your statement, and ka or krap is a polite ending Thai particle used by a female or male speaker. So อย่าลืมปิดไฟก่อนจะออกจากห้องนะ อย่าลืมปิดไฟก่อนจะออกจากห้องนะคะorครับ is reminding someone don't forget to switch off the lights before leaving the room. Note for you, if you want to specify the subject in the second clause, you must put the subject between ก่อน and จาก that is ก่อน followed by subject followed by จาก For example, to tell someone wash hands before you sit at the table. ล้างมือก่อนคุณจะนั่งที่โต๊ะ ล้างมือก่อนคุณจะนั่งที่โต๊ะ ล้าง means to wash and มือ refers to hands. So ล้างมือ
is to wash hands ก่อนจะ is used here as a conjunction to tell someone to wash hands before the next event takes place. In this case, it is before you sit at the table. ก่อนคุณจะนั่งที่โต๊ะก่อนคุณจะนั่งที่โต๊ะคุณ which is the subject you is put between ก่อน and จะนั่ง means to sit ที่ means at and โต๊ะ refers to table so ล้างมือก่อนคุณจะนั่งที่โต๊ะล้างมือก่อนคุณจะนั่งที่โต๊ะ is saying wash hands before you sit at the table. Next, you can also use ก่อนจะ to say someone did not do something in clause 1 before the next event takes place in clause 2. For example, to say she never put on makeup before she goes to work. เธอไม่เคยแต่งหน้าก่อนจะไปทำงาน เธอไม่เคยแต่งหน้าก่อนจะไปทำงาน เธอ means she เคย means ever so ไม่เคย means never where ไม่ means no or not and แต่งหน้า is to put on makeup ก่อนจะ is used here as a conjunction to say she never put on makeup before the next event takes place. In this case, it is before she goes to work. ก่อนจะไปทำงานก่อนจะไปทำงานไป means to go and ทำงาน means to work. So เธอไม่เคยแต่งหน้าก่อนจะไปทำงาน เธอไม่เคยแต่งหน้าก่อนจะไปทำงาน is saying she never put on makeup before she goes to work. Note that in this case, you omit the subject in the second clause as the subject is the same in both clauses. Aha. Next, just like before in English, you can also use ก่อนจะ at the beginning of the sentence. For example, to tell someone before you go home, please call to tell your parents. ก่อนจะกลับบ้านโทรบอกพ่อแม่นะก่อนจะกลับบ้านโทรบอกพ่อแม่นะ In this case, ก่อนจะ which is the conjunction before is put at the beginning and กลับบ้าน means to go home. So ก่อนจะกลับบ้าน is saying before you go home. ก่อนจะ is used here as a conjunction to say what you must do before you go home. In this case, it is to call to tell your parents. โทรบอกพ่อแม่นะโทรบอกพ่อแม่นะโทร means to call บอก means to tell พ่อแม่ refers to parents and na is used here as a Thai particle to soften the tone of your statement similar to saying please in English. So ก่อนจะกลับบ้านโทรบอกพ่อแม่นะก่อนจะกลับบ้านโทรบอกพ่อแม่นะ is saying before you go home please call to tell your parents. Note that in this case you omit the subject in both clauses as it is understood who you are referring to. Aha. Next, do you know that you can also use ก่อนจะ to ask event related questions? Really? Yes. For example, to ask someone how long must we wait before the show starts? เรา
ต้องรอนานแค่ไหนก่อนการแสดงจะเริ่มเราต้องรอนานแค่ไหนก่อนการแสดงจะเริ่มเรา means we ต้อง means must รอ means to wait and นานแค่ไหน means how long when นาน means long in time so เราต้องรอนานแค่ไหน is asking how long must we wait ก่อนจะ is used here as a conjunction to ask how long we must wait before the next event takes place. In this case, it is before the show starts. ก่อนการแสดงจะเริ่มก่อนการแสดงจะเริ่มการ is used here as a time prefix to change the verb to show แสดง into a noun show การแสดง and เริ่ม means to start so เราต้องรอนานแค่ไหนก่อนการแสดงจะเริ่มเราต้องรอนานแค่ไหนก่อนการแสดงจะเริ่ม is asking how long must we wait before the show starts another example to question someone why didn't you tell me before you went abroad ทำไมไม่บอกก่อนจะไปต่างประเทศทำไมไม่บอกก่อนจะไปต่างประเทศทำไม is the question word why ไม่ means no or not and บอก means to tell so ทำไมไม่บอก is asking why didn't you tell me ก่อนจะ is used here as a conjunction to ask why you didn't tell me before the next event takes place. In this case, it is before you went abroad. ก่อนจะไปต่างประเทศก่อนจะไปต่างประเทศไป means to go ต่าง means to be of different ประเทศ refers to country and ต่างประเทศ refers to abroad as of different country so ทำไมไม่บอกก่อนจะไปต่างประเทศทำไมไม่บอกก่อนจะไปต่างประเทศ is asking why didn't you tell me before you went abroad note that in this case you omit the subject in both clauses as it is understood who you are referring to. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use ก่อนจะ as a conjunction before to say what happened before the next event takes place. If you want to know what is the next Thai subordinating conjunction to say what happens after another event took place, don't miss my next upcoming video. But before I go, here is the formal way of saying before in Thai. It is ก่อนที่จะก่อนที่จะ instead of ก่อนจะ For example, to say he already knew before I told him. เขารู้แล้วก่อนที่ผมจะบอกเขาเขารู้แล้วก่อนที่ผมจะบอกเขาเขา means he รู้ means to know and แล้ว means already so เขารู้แล้ว is saying he already knew ก่อนที่จะ is used here as a conjunction to say he already knew before the next event takes place. In this case, it is before I told him. ก่อนที่ผมจะบอกเขาก่อนที่ผมจะบอกเขาผม which is the subject I for mere speaker is put between ก่อนที่
and จับ and บอก means to tell so เขารู้แล้วก่อนที่ผมจะบอกเขา เขารู้แล้วก่อนที่ผมจะบอกเขา is saying he already knew before I told him. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ